Phalaphala FM Royal Heritage Family First ro kwaya ro fhedza 24 September Royal Gospel Family Day vha na Sipho Makhavhane lufuno ḓadzaḓa na vhaṅwe. 25 September ndi Royal Learners Cultural Day. Hafha hu ḓa vhana vha tshikolo vha ṱwa na Venḓa Boy Poet na Lweine Tshivhale na vhaṅwe. Dzi 26 September ndi hanefhaḽa Royal Heritage Family Day. Hafha dzi ḓo vhuya tshoṱhe vhe na khwini yavho Makhadzi na Mafikizolo u ḓivha vhaṅwe kha vha wane thikhithi yavho. Maḓuvha oṱhe hu ḓo vha na miswinki, dzi picnic, u gotsha na zwiṅwe zwinzhi. Dzi 24 na dzi 26 September u dzhena ndi 150 randa vhahulwane na 50 randa ya vhana. Thikhithi dzi khou wanala Ticket Pro na Computicket. Magethe a ḓo vula nga 8 ya matsheloni ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. Ri ḓo ṱangana Royal Gardens hashtag a huna u sala.